Perkenalkan, nama saya Muhammad Faris, NIM 119229060, kelas 4B. Di sini saya akan membuat kabel UTP cross. Bahan yang digunakan adalah pertama kabelan, kedua konektor RJ45, yang ketiga ini tang krimping. Yang saya punya ini yang pin 8 sama pin 6 ya, tapi yang digunakan yang 8 pin. Oke, di sini saya sudah memotong dan merapikan ujung satu dan ujung yang kedua. Ujung pertama ini terdiri dari orange putih, orange, hijau putih, biru, biru putih, hijau, coklat putih, dan coklat. Ini sudah saya rapikan ya. Oke, selanjutnya langsung kita masukkan ke konektornya. Usahakan untuk tetap lurus. Pastikan sampai kabelnya sampai ke ujung ya. Ini juga sampai ke ujung. Kita akan mengkrimpingnya yang ujung yang pertama menggunakan tang krimping. Lakukan seperti ini, didorong sampai bunyi klik. Nah, ini sudah jadi dan pinnya sudah tidak menonjol ya, tidak menonjol keluar. Terus kita akan membuat ujung yang satunya lagi. Ujung yang satunya lagi ini terdiri dari susunan kabel hijau putih, hijau, orange putih, biru, biru putih, orange, coklat putih, dan coklat. Kita akan merapikan dikit ya, soalnya ini agak tidak rapi. Seperti ini. Kalau sudah rapi seperti ini, kita akan masukkan lagi ke konektornya. Pastikan kabelnya masuk mentok ke dalam ya. Terus kita akan mengkrimpingnya lagi sampai bunyi klik. Sudah. Ujung konektornya juga sudah masuk ya. Jadi kita sudah berhasil membuat kabel UTP tipe cross. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.